Hello to my wonderful listeners. One Family TV, wo le muruta naŋ ali ye naŋ kotenke. N baadiŋolu, janniŋ n ka audio doolu play ali ye de, n na ɲiŋ kibaaroo naata le meŋ ye a loŋ ko n ŋa a bondi naŋ daameŋ to, wo le mu Ismaila Ceesay. A ye kumakaŋo meŋ ye a loŋ ko a ye wo le fo moo ma de, i ka a fo meŋ ye ko Imam Abdullahi Fati de. A ye a tandi Imam Abdullahi Fati la ko a be a danda la le de, ka a tandi a la ko a ɲanta luwaalu taa la le, a ye luwaalu buuɲaa de, a ye luwaa horoma de. Ka a tandi ko ɲiŋ kuwo meŋ ye a loŋ ko wo le mu musoolu la ɲaakaato taa ɲiŋ ti. A ye a tandi a la ko wo mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko luwaa maŋ soŋ a la Gambia bankoo ɲiŋ kaŋ de. Duŋ niŋ i ye moo wo moo muta a la, moo le mu ti meŋ ye a loŋ ko i be i samba la kiitiyo bundaa ɲiŋ to le de. A ye a tandi a la ko a ɲanta la a ye luwaa taa, a ye luwaa buuɲaa, a ye luwaa horoma. A kana kuma fo meŋ ye a loŋ ko a be mansakundaa taa la, ka mansakundaa taa ka i kajafi de, ka kumalu fo i ye meŋ ye a loŋ ko a maŋ ke siloo ɲiŋ ti de, aniŋ luwaa ɲiŋ maŋ taa de. Meŋ ye a loŋ ko Ismaila Ceesay, ate le mu information minister ti Gambia bankoo ɲiŋ kaŋ. Ate le moo ti meŋ ye a loŋ ko a ye wo diyaamoo ɲiŋ taa ka a futandi moo ma meŋ ye a loŋ ko wo le mu Imam Abdullahi Fati ɲiŋ ti. Bari Imam Abdullahi Fati ɲolu fanaŋ na moolu meŋ ye dee de, i fanaŋ mu moo ti meŋ ye a loŋ ko i ye ate moo taa, i ye a jaabi meŋ ye a loŋ ko wo le mu Ismaila Ceesay ti de. I ye a tandi Ismaila Ceesay la ko ate la luwaa danta daameŋ to, doo fanaŋ taa tententa wo le to de. Woto, ɲiŋ meŋ mu meŋ ye a loŋ ko wo le mu Imam Abdullahi Fati ti, a ye ɲantoo soto le meŋ ye a loŋ ko a la diinoo, puru ka a taamandi a la diinoo ye a fo ɲaameŋ na de. I ye a tandi a la ko Imam Abdullahi Fati, a ye kumakaŋo meŋ ye a loŋ ko a ye wo le fo, a maŋ ke kuu ti meŋ ye a loŋ ko kasi le mu de, aniŋ tana le mu de. Because a la diinoo a be wo le faasaa kaŋ, duŋ a la diinoo ye meŋ fo a ye, a be wo diinoo ɲiŋ ne taa kaŋ, a be a buuɲaa kaŋ, a be diinoo ɲiŋ taa, a be a horoma kaŋ de. Meŋ ye a loŋ ko itolu fanaŋ ye ɲiŋ jaabi meŋ ye a loŋ ko wo le mu Doctor Ismaila Ceesay ti de, meŋ ye a loŋ ko a ye kumakaŋo meŋ ye a loŋ ko a ye wo fo moo ma meŋ ye a loŋ ko wo le mu Imam Abdullahi Fati de, ka a tandi a la ko a ɲanta luwaa buuɲaa la le, a ye luwaa horoma, luwaa meŋ ye a loŋ ko wo le be Gambia bankoo ɲiŋ kaŋ de. Woto n baadiŋolu, ali m bee lamoyi ɲiŋ kumakaŋo la mennu ye a loŋ ko m bi naa wolu le play la ali ye teŋ, n ŋa a lamoyi aniŋ hakkiloo la. N baadiŋolu, n kana a lamoyi. So, kacaa kono, a maŋ daha de, niŋ mansakundaa to de. Ntolu fanaŋ ŋa letter doo safee koteke ka n na disappointment o yitandi the Supreme Islamic Council, ko i ye mediate o muŋ ke nuŋ, itolu niŋ Peace Network, puru ŋa kuwolu postpone. A maŋ ke ko protest o ka a baayi completely. No. Ntolu ŋa n na letter o safee, n ko i ye ko, ŋa n na disappointment o bee safee a kono. Saayiŋ n ko i ye ko, saayiŋ niŋ ntolu be wuli la le, ŋa n na peaceful protest ke June 17, 2023. Wo luŋo le ŋa protest o wulindi. Ŋa kankulaar, ŋa letter o, ŋa permit o seek to the IG, ŋa taa niŋ naa jamaa le ke to the office of the Interpol under the leadership of Pa Alieu Jawara. Ŋa sii jamaa le soto. Aduŋ n na ɲiŋ kacaa bee, tuma doo n ka kacaa le fo suutoo. Tuma doo n ka kacaa le fo suutoo, push and pull, push and pull fo suutoo. Woto Coalition of Progressive Gambians, niŋ moo maŋ a fo i ye noo a baraka, woto blame game o te ntolu bulu de. So wo tambita. Saayiŋ on the 17th of June, astaghfirullah, on the 16th of June, m murunta jee. On the 16th of June 2023, m murunta jana, office of the Interpol to, puru ka n na permit o taa. Parce que the following day should be our protest. That was on the 17th. On the 17th, wo le be ke la the following day ti. Could you believe, n na permit o, I got it on the 16th, around after 3. Wo tumoo le i ye permit o dii n na. So, kankulaaroo be ke noo ɲaadii, n naata, ŋa a dundi, ŋa janjaŋ platform olu to, ka kankulaaroo janjaŋ platform olu to, because the notice period was very, very short. So, ŋa n na katakuwo bee ke le. Ŋa jamaalu kumandi, ŋa moolu kumandi, moolu maŋ naa. Bari ntolu ŋa muŋ fo nuŋ moolu la, ntolu ŋa wo ke le. Gambiyanolu le ye i faŋ fail, ŋa muŋ kumandi, aduŋ ntolu be diyaamu muŋ kaŋ, a maŋ ke ko ntolu la suuloo loŋ, bankoo bee la suuloo loŋ. So a be laariŋ wo le ɲaama, puru ka naa kuwolu fanundi doroŋ, ka kacaalu fanundi doroŋ, puru moolu ye a loŋ n na engagement o fo m be daamiŋ to teŋ. So, saayiŋ ŋa a je le ko the short term demand wo maŋ fulfill noo. The medium term demand, a maŋ fulfill noo. The long term demand, wo hani kabii. Wo le ye a tinna n ko, come November 2024, niŋ the 2020 draft constitution o, a maŋ taa referendum, m be moo-wo-moo kumandi la munnu ye a loŋ ko i be ntolu kono jaŋ, i be under this banner of Coalition of Progressive Gambians, aniŋ n na moolu munnu ye a loŋ Gambianolu be daa-wo-daa, diaspora. M be communicate la le, ntolu bee ŋa n na peaceful protest ke jaŋ November. Niŋ luŋo siita, m be luŋo muta la le. Haa, niŋ luŋo siita, m be luŋo muta la le. Muŋ ne ye a tinna m maŋ luŋo muta juuna? M be a jiibee la le, ɲinnu fo i be a ke la janniŋ November, fo the 2020 draft constitution o, a be taa la referendum or a te taa la. Niŋ ŋa a je ko a te taa la, ŋa a je ko siŋfaalu maŋ taa, siŋfaalu maŋ ke, woto ntolu Coalition of Progressive Gambia, m be funti la moolu kaŋ koteke, ka a fo moolu bee la ko, ŋa luŋ kaari le muta, luŋ naŋamu le muta, ɲiŋ luŋo m bee ŋa funti. Saayiŋ a tuta Gambia diŋolu le bulu. Aduŋ nte, this time, we are not going for any negotiation. We are not going for any dialogue. Parce que n na ɲiŋ mansakundaalu munnu ye ntolu ɲaakonkayaa, i maŋ ntolu buuɲaa, i maŋ Gambia diŋolu buuɲaa, i maŋ dialogue kuwolu loŋ. Itolu ye i la haajoo doroŋ ne loŋ, aduŋ i ye a yitandi Gambia diŋolu bee la. Parce que ŋa a je ko i be i faŋ enrich kaŋ, daa-wo-daa i be moolu suppress kaŋ, saayiŋ ntolu ko enough is enough. November niŋ n na draft constitution o, 2020 draft constitution o, a maŋ tambi to referendum, m be moolu bee kumandi la. Ɲiŋ ne mu nte la kumoo ti jaŋ, ŋa ali bee kontoŋ, ŋa ali bee numbaara, ali hakkatoo, n na audio janfata le, bari ŋa a miira ko a importanta le, a kummaayaata le, puru nte ŋa funti naŋ as the chairman of the Assalamu alaikum, baadiŋ Gambiyankoolu. Assalamu alaikum, baadiŋ UDP-nkoolu. N ɲanta le ŋa Ala tentu baake, UDP. Ala ye n so ɲaatonkale la, ka a fo miŋ ye ko Alhaji Ousainou Numukunda Darboe. Kabiriŋ ŋa a loŋ politikoo kono, a ye feŋ-feŋ fo on a political platform, wallahi, niŋ i bulata a nooma, i ka a tara le ko a bee mu tooɲaa le ti. Ali lamoyi n na kumoo. Kabiriŋ luŋ miŋ na, n si a fo faŋ, kabiriŋ 1996, a ye UDP-nka ɲaatonkayaa taa. Niŋ a ye kuma-wo-kuma fo doroŋ, nte ka a loŋ ne ka a fo ko tooɲaa le mu, because a buka kuma fo a ye a tara a maŋ loo meŋ ye kuu ke, a maŋ daliila koyoolu soto a la. Kabiriŋ luŋ meŋ na a ko, peresidaŋo, the Chief Justice la dulaa, meŋ ye a loŋ ko kabiriŋ Gambia be a sunkutundiŋ, i ye a muta ko meŋ be Chief Justice yaa la, a ɲanta sabati la wo le to. It's a state property. Miŋ ye a loŋ ko bankoo le taa mu, buuɲaa palaasoo meŋ be ko Chief Justice, wo le ɲanta sabati la jee. Wo dulaa, Adama Barrow, a niŋ a la mansakundaa, a ye wo le taa, i ye a dii peresidaŋo la, n si a fo a ye a dii a faŋo la, ko a be a ke la a la sabati dinkiraa le ti. My friend, m maŋ a loŋ muŋ hadume kuu loŋ ɲiŋ ti. M maŋ a loŋ muŋ wasabaliyaa kuu loŋ ɲiŋ ti. Can you just be content? Fo ite te wasa la noo baŋ, ka a fo ko i keta peresidaŋo ti, i peresidaŋmaa, i maŋ feŋolu meŋ soto noo, i maŋ meŋ ke noo i faŋ ye. Peresidaŋyaa buuɲaa ye wo sii la, bari hani bii hadumoo be duŋ kaŋ i la doroŋ, i maŋ i je noo. Fo saayiŋ, i ka taa state properties. Hani moo maŋ wo fo President Barrow ye. A faŋo le ɲanta wo loŋ na ka a fo ko, hey, n ɲanta ŋa n dandulaa loŋ, ŋa n keeɲaa loŋ, ŋa n maaɲaa loŋ, ŋa n maafeŋolu fanaŋ loŋ. Ŋa ɲiŋ fo ali ye jaŋ ne. N ko moo ye a fo n ye, i ko, kabiriŋ a be peresidaŋyaa ɲinoo la motoo, a faŋo la motoo, a ye meŋ saŋ a la kodoo la, i ko. Ŋa ɲiŋ fo jumaa le kabiriŋ m be Saudiya. Kabiriŋ a keta peresidaŋo ti, wo motoo, a ye wo muta le a ye a saŋ ka waafi mansakundaa ma. He, ŋa a loŋ fo ali ye a je ɲiŋ kama ɲaa. Anduŋ a ye moolu le laahidi wo motoo la ka a fo ko niŋ n keta peresidaŋo ti, m be ɲiŋ motoo dii la i la. I ko, a ye wo fanaŋ muta le, a ye a waafi mansakundaa ma. Then these are what we call integrity. And also we call it morals. Moo ɲanta le kuu ke ka a fo ko wal, kaari te ɲiŋ ke la. Hani peresidaŋo te ɲiŋ ke la. I ɲanta le i ye kuwo doolu soto, i ye sumadu, i ye hakkiloo tu. Because i ɲanta a loŋ na le ka a fo maaɲaa be maaɲaa to, i maŋ ɲaŋ na wo ke la, my friend. State property, bankoo la feŋo. Ite be wo taa la noo ɲaadii le, i be i la buŋo loo la, wo taa i nee laa wo kono? My friend, can you just imagine? I be kuwolu ke la left and right. I be i la musoo la bank account taa la, i be bankoo la state fund taa la, i be a dundi la a kono. What is wrong with this guy? M be meŋ fo la Gambiyankoolu ye, Ministry of Land, Amadou Ba be meŋ ɲaatonkayaa kaŋ, i ye leetaroo miŋ bondi bii, i ko i ka Alhaji Ousainou le kajafi. In fact, he is vindicated. Ka a fo ko a ye meŋ fo tooɲaa le mu. Ko yaara Alhaji Ousainou ye miŋ fo tooɲaa le mu, itolu fintita ko i ka wo kumoo ko haa tooɲaa, i nene kenoo dii ite fanaŋ na jaŋ ne. Muŋ ne a tinna peresidaŋo maŋ ɲaŋ na kenoo soto la? Bari ali ye kuwolu je le a be laariŋ ɲaameŋ. Ite be peresidaŋyaa la, wo maŋ i wasa. Ite la joo siyaata Gambiya dookuulaa, mansakundaa dookuulaa bee, wo maŋ i wasa. Mansa fanaŋ na feŋo miŋ be laariŋ. Nte faŋo maluta le. It's a shame. Amadou Ba, daajii ka taa a la. A mankutoo maŋ beteyaa. A maŋ integrity soto. A maŋ a loŋ muŋ ne honesty ti. A maŋ a loŋ muŋ ne morals ti. A maŋ a loŋ muŋ ne discipline ti. A maŋ a loŋ, a maŋ feŋ loŋ. Ŋa ɲiŋ ne fo jaŋ, i ko i be n kiitindi kaŋ. Ko moo ɲanta le i ye feŋ suutee, i ye feŋ loŋ. Ka a fo ko ɲiŋ maŋ ɲaŋ na ke la, moo maŋ ɲaŋ na wo fo la moo ye. Kuu be kuu to, moo maŋ ɲaŋ na wo fo la moo ye. I be n kiitindi la wo la. Tooɲaa mu miŋ ti, niŋ Amadu ye a loŋ, a ye feŋ loŋ, a ye feŋ suutee, a ye kuu bondi ɲoo to. Ite moo ye ɲiŋ maaɲaa jawuyaa ke, ali maŋ naa le Gambia bee apologize. Ka a fo a ye meŋ ke a maŋ a beŋ. I ko i ka naa i ka wo sembentuyandi wo la. Ka a fo haa, Ousainou fanaŋ ye feŋ koo feŋ ke jaŋ. Ite ye a loŋ wo kuwo laa ɲaama. The layout miŋ ye a loŋ ko i ye a bondi ko Gambia bee ye a apply. Moo wo moo si a soto noo, i ye a soto. Fo ate kiliŋ ne wo apply. I ko niŋ i se buŋ kallankewo loo noo jee. I ye a sika, i ye a dii a la, a ye a ke. Wo faŋo be ke la ɲaameŋ, a taata ɲiŋ luwaa la, a taata ɲiŋ siloo la. President Barrow, kabiriŋ ali ka ɲiŋ dulaa dii a la, ali ye a advertise muntoo le? Ali kana tulumbaliyaa moolu la wayi. Atelu maŋ tiliŋ, ali maŋ daajikaa. Moolu ye bankoo karafa ali la jaŋ, Musa Dramé ye moolu la kenoo muta, a ye a bee puntuŋ pantaŋ jaŋ. Ka meeteroo laa ɲiŋ bankoo kaŋ ka kuntu daa wo daa diyaata i ye, i ye a kudee ɲoo teema jaŋ. Domandiŋ Yaya Jammeh bi naa fisiyaa la ɲiŋ ti. Kuwo bee la fanaŋ. Nte maŋ a je Yaya Jammeh state property taa jaŋ, a ye a fansuŋ buŋo loo a kaŋ jaŋ, n maŋ a je de. Niŋ miŋ ye a je, si a fo n ye. I am disappointed. Niŋ a diyaata ali la, ali be miŋ ke la, ali a ke. Moolu ye bankoo taa daliiloo miŋ na, i maŋ feŋ ki jee. Fo ka moolu dundi ɲiŋ ɲoŋ malu siifaalu kono. Ŋa a moyi le ko a la dookuulaalu ye dookuwo stop jee le. I think that's the right thing to do. That is the best thing to do. Because i faŋo ye a loŋ ka a fo ɲiŋ te i taa ti. Bankoo le taa mu ɲiŋ ti. I ye process jumaa le follow to acquire this place? Ka a ke i tooyaa la. I think this is the right thing to do. Dookuwo stop jee. Niŋ i maŋ a stop jee, i be i faŋo expose kaŋ baake le de. Ntelu be diyaamu la ɲiŋ bankoo kaŋ ne, n be a fo la le, kuwolu minnu siloo maŋ taa, n be a fo la le. I maŋ ɲaŋ na wo ke la, Mister President. Kuu ɲanta le ka a fo ko, n fanaŋ nte maŋ ɲaŋ na ɲiŋ ke la. Kuu wo kuu i ko ite si a ke. Kuu wo kuu ite si a ke. Kuu wo kuu ite si a ke. Puru muŋ? Kuwo doolu bi jee, wolu tu jee. Solo Sandeng ŋ faata jaŋ na la dimbaayaa la koridaa kuwo, i maŋ koridaa dii wo la. Lammaroo ŋ faata jaŋ na ɲiŋ bankoo la kuwo, i keta president, i ye koridaa le dii wo la. Tajo Kunjaŋ Sanneh ɲolu faata jaŋ, i ye koridaa le dii wolu la jaŋ. Se konti buloolu niŋ siŋolu la jaŋ. I ye koridaa dii President Njai la dimbaayaa la jaŋ. Ali ye koridaa muta, ali ye a bee talaa ɲoo teema, a diyaata ali ye ɲaama ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Ka a fo moolu ye a fo ali be moolu kiitindi la. Ali kana daŋ kiitiyo la. Ŋa kiitiyo ke duuma, ŋa a ke santo, ŋa a ke banku kuloo kono, ŋa a ke sankuloo kono. Ŋa kiiti. Bari m be a fo la le. Wo le ye a tinna hani Barrow meŋ faŋo felenti, Amadou Fadera. I ɲaa be Barrow meŋ na teŋ, UDP la dankoo le be a nooma. Billahi, wallahi, tallahi. UDP la dankoo le be a nooma de. Wo le ye a tinna n na bankoo maŋ ke noo kuu ti noo. Niŋ i ye a je n na bankoo be ɲiŋ tafali tafaloo kono, Barrow faŋo maŋ a keeɲaa loŋ. Technocratoolu be a twist and turn la, i be a ping-pong na komeŋ footballoo be ɲaameŋ na. Bii, n na bankoo be ɲiŋ kasaaroo meŋ bee to, billahi wal kitaabi, UDP la dankoo le be Barrow nooma. Barrow niŋ UDP la dankoo le be ɲoo la, wo le ye a tinna a maŋ foroyaa i fee, i ye i niyo laa, i ye i yeloolu boŋ. Puru Barrow si naa. Barrow loota jaŋ ne a ye kumoo bee fo, a ko UDP. A ko Ousainou Darboe diŋiloo mu ate ti, anduŋ a be looriŋ UDP le kooma. Ousainou Darboe ye a niyo le laa, a ye kuwo bee ke, itelu la moolu le faata, itelu la UDP nkoolu le faata, a ye kumoo bee fo. Anduŋ a be Ala ye wo le fanaŋ ɲaama. A ye naa ɲaa biti, ka a ɲaa tawuŋ tooɲaa la, ka balaŋ tooɲaa la, ka balaŋ kenaa baa to, a ko a be faadiyaa le taa la ka a dundi a niŋ UDP nkoolu teema. Moo mennu ye ite taa, Ala taa koolaa, i ye i bondi nowhere. Ke i mu meŋ ti bii. Ite ye naa sii, moo mennu ye atelu la gurupoo, ali la kafoo muta ka i faa, ka i lipa, ka kuwo bee ke i la. Ite ko, ite naata, ite niŋ wolu le be deŋ na ɲoo la kotenke. Ka ate moo kiliŋ toora kotenke. Billahi wal kitaabi, m bee be naa, Barrow si naa sii jaŋ. Billahi wal kitaabi. Nte Ala ye kijeera le be a fo la, a be jampa la, a be sutiyaa la. Billahi wal kitaabi, Barrow si naa sii luŋ doo. A be a ɲaa fee la, a be a ɲaa muta la, a ka a fee, a ye a miira nuŋ loŋ. A te baayi la muk. Wo luŋo fanaŋ be naariŋ ne. N ko i ye ko jamfaa mu jamfaa, jamfaa niŋ i ye a ke jamfaa jooroo le be wo to. Billahi wal kitaabi. Hey, politikoo mu politikoo ti ɲaa wo ɲaandiŋ. Ɲiŋ jamfaa siifaa nene maŋ ɲiŋ je. Doo to nene maŋ ɲiŋ je. Doo to nene maŋ ɲiŋ je. Niŋ i ye a je Gambia faŋo la politikoo be teŋ. Billahi wal kitaabi. Niŋ a ye a tara nuŋ, Barrow nuŋ a honesta, a bulata a niŋ a la moolu nooma. To minnu bii Gambia bankoo te teŋ bii, to minnu moolu te kumboo la. UDP nkoolu, ali yamfa Gambia ma. UDP nkoolu, Ousainou Darboe, i niŋ i la moolu, ali yamfa Gambia ma. Niŋ ali maŋ yamfa Gambia ma, n na wuluu bankoo be tiɲaa la le de. A tiɲaata faŋ fo a pareeta. Bari m be ali daani la ali ye yamfa n ɲe. Ali ye yamfa Gambia muumee bee ye cew. Niŋ ŋa ɲiŋ fo saayiŋ moo doo hakkilintaŋo doo be a fo la le teŋ niŋ teŋ. Hani, tooɲaa mu tooɲaa le ti. Hey, Gambia diŋ jamaa le niyo bota puru komeŋ Barrow ye naa ka ke mansakee ti. Moolu bota Amerika le de, i be i la comfort zone-olu kono, mennu ye a loŋ i be i la dookuwo la. I ye i la dookuwo tu jee ko karte fayo nte Jammeh bondi noo la. Kaatuŋ tilimbaliyaa niŋ tajireyaa warata bankoo kaŋ. Tilimbaliyaa niŋ tajireyaa warata bankoo kaŋ. Moolu be faa kaŋ kenseŋke. Ka moolu muta ka taa i faa kenseŋke. A be wara kaŋ, Gambiya diŋolu ko hani, i ye i niyo laa, i ko hani. I ko m batu ŋa wuli. Saayaa be jee, baluu be jee, ŋa taa confront. N ko le ye wo Jaja Ɲaasi ɲolu niŋ Lamini Sane ɲolu wulindi America ka taa, i taata i faata State House. Wo bee puru ka Gambia bondi. Bii, Barrow ye naa muruŋ ko. N ko, janniŋ coalition o a naa, President Barrow ka sii Gambia, UDP mansakundaa, hani sayikulo i nene maŋ a saŋ moo ye Gambia kono, sayikulo. Ali nene maŋ sayikulo nete mungoo je Gambia kono ko UDP taa le mu ɲiŋ ti. Muŋ ne ka a ke n na bii UDP naa fansuŋ masimmaalu? Muŋ ne ka a ke n na bii UDP naa fansuŋ pick-upolu? Ali i ɲininkaa kodoo ɲiŋ niŋ i ka i bondi miŋ to, bankoo la naafuloo, banku diŋolu la bankoo naafuloo. I ka wo le kafu ɲoo ma, i be baluu kaŋ wo le la. Bari siloo i ka a loŋ ko President Barrow la mansakundaa meŋ ŋa a loŋ ko i be siloo dookuu la ali ye, i be karambuŋolu dookuu la ali ye, i be lopitaanoolu dookuu la ali ye, i be university loo la ali ye, i be sila kendoolu dookuu la ali ye, i be boholoolu siŋ na ali ye, i be kuwo bee ke la ali ye. I siloo i ka a loŋ ko mansakundaa, ko maŋ nafaa soto, ko i be bankoo la naafuloo suuɲaa kaŋ. UDP-nkoolu le loota jaŋ chairmanoolu, i ko maani booto kiliŋ i ka a saŋ Gambia dalasi 6000. Ali nene ko je wo keta mintoo Gambia la taarikoo kono, maani booto kiliŋ dalasi 6000. Bari hani, ɲiŋ bee ɲaa wo ɲaa, itelu la chairmanoolu, ali a juubee. Kunuŋ ko, kunuŋ ko, kunuŋ ko, i be Basse la nataaloo le bondi kaŋ, ko Basse, ko chairmanoo meŋ be Basse, ko wo maŋ dookuu ke, ko Basse juubaa be ɲaamiŋ. Bari i ɲinata ɲiŋ na ko, sanji 5 meŋ bota a kono la, UDP la chairmanoo le be Basse. Saayiŋ wo UDP la chairmanoo meŋ ŋa sanji 5 ke jee, a ye muŋ dookuu ke Basse? Bari bii i maŋ a je itelu miira baloolu kono hu kiliŋolu. Itelu le be loo kaŋ bii ko haa, ko Basse la dookuubaliyaa, i ka ka naa wo le yitandi. Chairmanoo la meŋ be sigiriŋ, a maŋ hani sigi foloo de. I ka ka naa kuwo le yitandi Basse ka wo le funtindi. Bari i ɲinata ɲiŋ na ko chairmanoo meŋ ŋa a taa ŋa a juuɲaa bondi jee, meŋ keta Foday Danjo ti. Wo le be siiriŋ jee, UDP la candidat le mu, a la chairmanoo le mu. I ɲinata ɲiŋ na ko wo le ɲanta Basse dookuu la. N ko, ali jamfa ɲiŋ patiyoo la, ɲiŋ patiyoo maŋ ke pati soobee ti, ɲiŋ patiyoo maŋ ke pati ti meŋ ŋa a loŋ kayira pati mu, ɲiŋ patiyoo maŋ ke pati ti meŋ ŋa a loŋ a ye Gambia kanu. UDP be meŋ nooma doroŋ, UDP be UDP dammaa le nooma patiyoo. I maŋ bankoo je, niŋ i ka a loŋ i ka bankoo le je, kana i dankuŋ, tooɲaa te bii, tooɲaa te sooma. UDP be lafiriŋ meŋ na doroŋ, wo le mu Lawyer Ousainou Darboe ye mansayaa, a banta. Wo koolee te feŋ nooma de. N be ali kontoŋ na, n be ali tentu la, n be ali jayi la, n buloo fele a mutata domandiŋ. Bari UDP-nkoolu, ali paree. La ilaha illallah. Ɲinaŋ ne mu taki ɲooloo, junku ɲooloo. Seŋ ɲooloo wo te baayi la ɲinaŋ de. Ɲinaŋ. La ilaha illallah. Luŋ wo luŋ ali ye a moyi ko Mbaye Touré ka a siŋ jindi airport o kono. He, UDP-nkoolu, ali keloo damuta bankoo kaŋ meŋ ŋa a loŋ kele kuntubaloo. N niŋ ali be ɲoo la ɲinaŋ. Ɲinaŋ samaa muumee n be a bee ke la atelu le kaŋ. Nte te taa kaŋ samaa sene la, nte ka taa politikoo le la. Fo ŋa muru naŋ. Anduŋ niŋ n taata Gambia, a doomandiŋ karoo naani n be wo ke la bankoo kaŋ ne janniŋ n be muru la naŋ, niŋ a diyaata Ala ye. N be ali kontoŋ na, n be ali tentu la. UDP fo ŋa i faa, ŋa i turoo faa. Turu kende te ɲiŋ ti la, patiyoo maŋ ɲaŋ tara la bankoo kaŋ. Patiyoo ɲiŋ maŋ ke turu kende ti. I maŋ lafi bankoo la kayira la, i maŋ lafi bankoo la ɲaatotaa la, i buka duwaa bankoo ye, i buka duwaa banku diŋolu ye, itelu la ŋaniyoo be mu meŋ ti doroŋ, Lawyer Ousainou Darboe, Lawyer Ousainou Darboe. Anduŋ Gambia ŋa a fo ali ye le de, niŋ ali lafita mansayandi la, ali be a samba la le, no place like home. I ye miŋ ɲininkaaroo ke koteŋ, i ko fo ntolu le maŋ a fo n lafita democracy la. Democracy, a ye fannaa fula, saba le soto, i ko. Democracy ye executive soto, executive branch, the legislative branch, and the judiciary branch. Wo nte tooɲaa ti, Pa Njai Girigara. You don't know. You are just pretending to know. That's not democracy. Who told you that is democracy? Wo nte democracy ti. Wo mu a form of government le ti. Government miŋ ye a loŋ ko is formed on these three arms. Wo niŋ democracy maŋ kiliŋ. You can have this form of government without being a democracy. Democracy, the fundamental of democracy is a government that is chosen of the people, for the people, and by the people. That is democracy. If you have a government that is of the people, for the people, and by the people, then that government is a democratic government. Then in a democratic government, there are different principles. There are different principles. You have a constitutional democracy, a parliamentary system. You have, in a parliamentary system, you have these three arms of government in a parliamentary system. Niŋ i be democracy kono, ali ye democratic principleolu londi, fo ali ye tombondiroolu ke, moolu la kaŋo be tara la moolu mennu bulu. Saayiŋ, ali be principe jamaa le taa la puru ka moolu mara, ali ko saayiŋ ŋa parliamentary system taa. Niŋ ali ye parliamentary system taa rek, saayiŋ ali ye systemolu taa miŋ ye a loŋ ko three form of government le ka tara jee. Ali ye National Assembly soto, Representative House, ali ye executive soto, president niŋ a la cabinet, then ali ye judiciary soto, minnu ka kiitiroo ke. I ye a je. So, ite ka miŋ fo ko, baawo ŋa democracy le ɲininkaa, democracy ka ɲiŋ arm saboolu le soto, wo nte tooɲaa ti. Democracy ka miŋ soto wo le mu moolu la kaŋo. Power belongs to people. People le ka moolu taa in a direct democracy or representative democracy. Niŋ i ye a moyi ko representative democracy, that's the form of democracy in the Gambia. We elect people into councils, we elect people into chairmanship, mayorship, we elect people into national assemblies, we elect the chief executive, and the chief executive appoints its cabinet. Woto, Pa Njai Girigara ka miŋ fo, wo nte tooɲaa ti. Just because we have these three arms doesn't mean that that is democracy. No. Democracy is the will of the people. Moolu la kaŋo. Moolu le fintita i ye a fo ko, ɲiŋ judiciary nonsense biloo, they don't want it. If you want to be democratic, you stand by the people. Because jamaa la kaŋo, wo le mu Ala la kaŋo ti, wo le mu democracy la kaŋo ti. Democracy ka jamaa la kaŋo guarantee, a ye minority respect, a ye a consider. Wo le mu democracy ti. Democracy buka ke bulldozer ti rek, feŋ wo feŋ be i ɲaa fo i ye a bee clear. Wo nte democracy ti. Because i ye feŋ wo feŋ suggest, as good or bad it is, someone would not support it. So, miŋ maŋ a support, i buka naa rek i ye a bulldoze. Wo nte democracy. Democracy ko, majority la kaŋo ye loo, bari i ye minority la kaŋo taa into consideration. Woto, Pa Njai Girigara ka miŋ fo democracy ti, wo nte democracy. Ali ye hakketo, n na audio kuntunta le, m maŋ a baŋ, saayiŋ le m be audio la moyi kaŋ, a kuntunta le. Miŋ be n na audio la baŋ to, wo le mu ɲiŋ ti ko President Barrow, a la kuwo ye n jaahandi baake, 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 baake. Kaatu n ko 2021 kar campaign kono, ntolu be diyaamoo le lamoyi kaŋ ne, miŋ keta n dookumaa la diyaamoo ti, Mori Sabally. Wo diyaamoo niŋ n ye a lamoyi daameŋ, a koto musoo faŋ ka, sometime niŋ n taata meeting la, a koto musoo ka kumboo le. Ntolu le ka ke moo ti miŋ ka wolu manene, fo ka jii dii a la a ye ɲaako, wo le mu Binta Sabally, Haye Binta Sabally ti. Nte faŋ ka duwaa a ye ne ko, Haye Binta, i sabari. Moo daa keta ɲaa wo ɲaa, a be naa la le NPP. Kono kuu kiliŋ ne be Haye Binta, ŋa tara n ye a fo moolu ɲe ko a ye diyaamoo ɲiŋ talaa, ka diyaamoo miŋ fo president ɲe. Saama niŋ a naata NPP, a kana ke a bulu maloo ti. Naata kuwo bee kata le, kuwolu maŋ naa succeed noo. Ala naata a ke. Wo moo di kiliŋ miŋ ka diyaamoo fo President Barrow ɲe waati ka a fo ko keroŋ dirimoo la ɲaatonkoo, dirimu kafoo la ɲaatonkoo mu President Barrow le ti, Adama Barrow le ti. UDP la tiya tuŋ, i ye a bee taa, i be a ɲooriŋ kaŋ, i be a ɲooriŋ kaŋ. Ka a fo Adama Barrow la mansakundaa maŋ beteyaa. Ka ntolu kayafindi, ntolu supportaalu. A kotomaa be wolu le kaŋ, ka ntolu bee kayafindi, ka n dooyandi. Fo Ramu Sabally kiliŋ ka a fo ko a la baadiŋ wo baadiŋ niŋ a ye a tara a be NPP, sorry, NPP janniŋ tiloo ye boyi, niŋ a maŋ bo yen, a ye a haramu le duniyaa fo laakira. Niŋ n naata a ye wo moo kiliŋ, Wolu le taata President Barrow nooma. Fo a ye wolu taa, a ye i ke advisor, a ye doolu ke a la campaign manager ti. Ntolu minnu ye karta fayi ke a ye, ntolu minnu ye campaign ke a ye 2021, ntolu keta funtoo di a bulu. Ntolu keta moolu di a bulu, President Barrow, n keta a bulu moolu di miŋ ye a loŋ, nafaa te i la. Wo moolu minnu ke ka jafindi, ka kuma kuruŋ fo a ye, ka kuma furuŋ fo a ye, ka a dooyandi, bankoo ɲaatonkoo ka a dooyandi. Wo moo kiliŋ hani saayiŋ President Barrow ye wo moo kiliŋ ne taa ka i ke advisor di. Ko wo ye ke moolu di minnu be a yaamari la, a sila ɲaata taa kamma. President Barrow la wo kuwo kiliŋ, wo ye n jaakalindi baake, n na ɲiŋ siita, n na ɲiŋ miira ɲiŋ kuwo la. Walla n be laariŋ na laariŋ kaŋ jee, n na miira la, janniŋ n je sino. A ka ke n bulu taaliŋ taaliŋ le ti. Kaatu n ko, kumakaŋ diminta baake le. Aniŋ kumakaŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ a nene te toli la. Kumakaŋ i si moo barama. Janniŋ sanji 10, sanji 20, i ye a barama daamiŋ ma noo, a tututa. Kumoo, niŋ i ye kumoo fo moo ye, kumoo miŋ ye a loŋ, kumoo miŋ maŋ beteyaa. I ye a fo moo ye, fo duniyaa ye baŋ, a kumoo nene si toli la. A nene te bo la a noo to. Saayiŋ niŋ i naata wo moo kiliŋ taa ɲiŋ bankoo kaŋ, moolu tuloo be i la, moolu ɲaa be i la, president. I ye wolu ke i la advice ti, president. Fo mansakundaa ɲaadii le be ite bulu, walla mansa moo ɲaadii le be i bulu, wolu be ɲaa advice dii la moo ɲumaa le ye a taa. Wolu ye moo wo moo advice, wolu ye advice feŋ feŋ miŋ dii. Moolu be a fo la le ko, ɲiŋ advice, a ka advice miŋ dii ite, ntolu se ɲiŋ dankuŋ na. Kunu ɲiŋ le be n kayafin, ɲiŋ le be n neni kaŋ. I be wo le fo la, i te a la advice taa la. Kiliŋ, a fulanjaŋ, President Barrow biriŋ advice, ɲiŋ advice olu taa i ye i katandi i la, ɲiŋ advice kutoo. Mansakundaa ɲiŋ korosi ba, komantono n ye audio ɲiŋ bondi le. Mansakundaa ɲiŋ korosi ba. Kunu mansakundaa be taa kaŋ ɲaameŋ, horomoo niŋ buuɲaa kono. Aniŋ saayiŋ mansakundaa be taa kaŋ ɲaameŋ, pression meŋ be mansakundaa kaŋ ɲiŋ waati. Fo a mu kiliŋ ne ti ba, President Barrow? President Barrow, mansakundaa waati wo waati, hani i la koridaa, koridaa tii le mu. I la koridaa kono, i ɲanta ka a konti bo le, waati wo waati ka a konti bo. I la koridaa be position miŋ to, i la koridaa be taa kaŋ ɲaamiŋ, moolu minnu be i la koridaa kono, i be taa kaŋ ɲaamiŋ, ite ɲanta ka ke moo ti, i ɲanta ka wo loŋ ne. Wo kono President Barrow, n be hakkilimaayaa la, aniŋ n be sola advice la, n maŋ tara parti kiliŋ ɲaa wo ɲaa, aniŋ n lafita i la bondoo la ɲiŋ waati. Janniŋ 2026, n lafita i bo siira ɲiŋ kaŋ. Mais wo bee kunuŋ ntolu tambita miŋ na, i ko moo miŋ ye a loŋ a ka kunuŋ loŋ, wo mu moo kendoo le ti. Moo keta ɲaa wo ɲaa na, moo miŋ ka kunuŋ loŋ, moo ɲiŋ i ɲanta ka a loŋ moolu le ti. Nte i la kunuŋ n ye a loŋ de, kaatu n je waatindiŋ ke le. I la kanoo be n bulu nuŋ waatindiŋ. Sanji 6, n be i la ɲaatonkoyaa la, n be i la doo, i maakoyi ka i la dookuwo kono jaŋ. Sanji 6. Wo balafaa kamma, aniŋ wo loŋ miŋ be n teema, n be i daani la, aniŋ n be wo advice dii la ko, advice miŋ be i buloo kono, i la mansakundaa kono, i ɲanta ka i bondi le, i ɲanta ka i bondi i bala le, i ye doolu juubee. Dou Sanno niŋ Lamin Caam taa, wolu ye advice. Wolu nene te i jamfa la abada. Wolu nene te i jamfa la abada. Mais niŋ i naata ɲiŋ moolu taa miŋ ko i te kali la jaŋ. Moo jelu le faata ɲiŋ siloo kaŋ, ke Sidi Njaay la ɲiŋ balaŋ kamma? Fabakary Tombong la ɲiŋ balaŋ kamma. Moolu be boroo la, accident be ke la, moolu be faa la, moo jelu le faata 2016? I naa wo taa ko wolu be tara la luwaa kunto ɲiŋ bankoo kaŋ, i la mansakundaa kono. I te a mura mansakundaa ɲiŋ be heeroo soto noo la? A te heeroo soto noo la. I niŋ minnu ye a godogodo, i dooyaata ɲaa wo ɲaa jee, wolu taa ba i ye i tambindi. Ɲiŋ moo too bula i teema. Tuma duŋ, wolu ka advice miŋ na, a te ke la advice miŋ be i batandi la, walla i ye banku diŋolu batandi. Kaatu kunuŋ wolu ye i bataa taki baake le. Moolu miŋ be naa diyaa kono sanji 22. I naa wolu, wolu ye a domo le fo i konoo faata le tek. I naa wolu taa kotenke wolu be i advice la. Ite la ɲiŋ mansakundaa, i ye miŋ fo n ye 2016, ko i te kali la jaŋ. Wolu be kele wo kele kaŋ, wo keloo be wolu kaŋ, i la mansakundaa be bo la jaŋ ɲaamiŋ. Aniŋ niŋ i bota ɲiŋ bankoo kaŋ bii, wolu le be ke la moo foloo ti miŋ be a fo la, haa, i te sii la jaŋ taa. Puru ɲiŋ kamma, i ye domandiŋ miŋ soto, a kana kasaara i bulu ɲaamiŋ. President Barrow, n be kontoŋ na baake. Aniŋ n be duwaa la i ye, seetaanoo minnu ye i murumuru, seetaanoo minnu be i murumuru, Ala maŋ ɲiŋ seetaanoolu jamfa la i la, i ye ɲaa tere UDP la, i ye ɲaa tere i faamaa la, i ye ɲaa tere i faamaa la, bankoo si diyaa noo ɲaamiŋ. Kaatu President Barrow, pression miŋ be i kaŋ, moo maŋ a loŋ i kaŋ de, i faŋ le ye a loŋ i faŋ kaŋ de. Billahi, wallahi, tallahi, pression miŋ be i kaŋ, moo maŋ a loŋ i kaŋ, niŋ a maŋ ke i faŋ le ye a loŋ i faŋ kaŋ. Kaatu i si a fo, nte buka miira ɲiŋ kuwo faŋ na. N ŋa ɲiŋ diyaamoo ɲaama, nte buka i faa le. Kono ite ye a loŋ ne, niŋ i be siiriŋ i faŋ ye, i dammaa ye hakkiloo ke soo miŋ na, kaatu hakkilimaa le mu i ti. Ite faŋ ye a loŋ ne pressure be i kaŋ le. Aduŋ pressure kotenteŋ a maŋ ke UDP la pressure ti. Aduŋ UDP be pressure miŋ la ke kaŋ, a maŋ ke kuu koteŋ ti, i la tooɲaa, i ka wo le pressure la i kaŋ. Kaatu i niŋ i diyaamoota miŋ na, a maŋ tara taa kaŋ, a ɲanta ka taa ɲaameŋ. Aduŋ kiliŋ ŋa a fo la jaŋ, President Barrow, m be kuma kiliŋ fanaŋ fo la i ye. I daha ka UDP militant ke muta. I ko i faŋ le mu Ousainou ti. I dahata ka UDP militant ke muta. N'o te i be i faŋ ke la yelema feŋ ne ti ɲiŋ bankoo kaŋ. I faamaa, a si ke noo UDP supporter, i si ke noo dookumaa ti, wolu le kotoo ma. Niŋ wo kuu ke le, taa i faamaa ye a fo ɲiŋ kaari ɲaa, ayi, a kana ɲiŋ ke, m maŋ lafi ɲiŋ na. I ɲanta ka ke wo moo le ti. Ite keta, hani i keta mu mansa le, hani i keta kiŋ le ti bii, UDP ɲaa koteŋ maŋ ke feŋ ti i la. Muŋ ne ye a tinna? Atolu le be yen kunuŋ nuŋ. Atolu le ka taa kunuŋ nuŋ. Atolu le ka kuu ke kunuŋ nuŋ. Fo i laata i la, i la trésor, i la naafuloo, i la fankoo yaata i ye a karafa i la. UDP le wo ke. Ite ye a mura wolu be sila la i la? President, i keta feŋ feŋ miŋ ti ɲiŋ duniyaa baloo kono, wolu te sila la i la. I si i buɲaa noo, hakkilimaalu bi jee, i si i buɲaa noo. Kono a dendiŋ, i niŋ minnu ka taa kunuŋ, i niŋ minnu ka naa. A tuta le ko football tiimoo. I niŋ moo miŋ be tiimu kiliŋ. Hani wo keta miŋ ke, wo keta duniyaa football bee la ɲaatonkoo le ti. Ite te sila, i be a fo la, waayi, kunuŋ nuŋ ɲiŋ le mu nuŋ. Nuŋ ka ɲiŋ le ke, ka ɲiŋ le ke, ntolu ka play ɲiŋ dulaa to. Misaaloo mu wo le ti. UDP supporter, surtout UDP 94, 96, ka naa fo 2016, wo UDP den. Minnu be UDP kono, i keta minnu la trésor ti, wolu te sila la i la abada ɲiŋ duniyaa baloo kono. I daha ka wolu militant ke muta. M be daŋ na wo la. Niŋ i ye n na kumoo moyi, nte be daŋ na wo la, Ala niŋ a kiilaa la kuwo la, i daha ka wolu muta. Sooma, sooma, i niŋ wolu le ka naa sii bankoo kaŋ jaŋ. Niŋ i niŋ i maŋ sii, i niŋ i demmaalu be sii la le. Wo le, i niŋ i demmaalu be sii la le. I demmaalu be duniyaa baloo daa, duniyaa daa wo daa, bankoo kono. Wolu be tere la, wolu le denlu ye tere. Ali bataata baake, i niŋ ɲiŋ UDP support. Ndi de, ali moo disappoint baake le, ali moo disappoint le. Ali bankoo ɲiŋ, ali kumoo bee le fo, ali kumoo bee le fo. Haa, m be siloo dookuu la ali ye le, m be feŋo ke la ali ye le, m be feŋo ke la, ali maŋ siloo, ali maŋ, ali te feŋ feŋ ke la. Niŋ nte le mu, niŋ moo kendoo meŋ ye a loŋ ko député kendoo le mu. Niŋ i ye ɲiŋ motoo fandi, i be a waafi la, i be a waafi la, i ye taa motoo doo saŋ. I ye kodi ke ali tundoo kaŋ. Niŋ moo kendoo le mu. Tubaaboolu maŋ tara teŋ, tubaaboolu la député buka tara teŋ. Bari ali bee be siiriŋ député ko, ali bee ye condition maa la, niŋ ali musoo be kini dimaa domo la. Melu seta gele gele santo, melu ke doŋ, ntelu le campagne faŋ ke, moolu campagne faŋ ke kaŋ, billaahi wala, ntelu be campagne ke kaŋ, Kante. Boy doo, i ka a fo ko Daabo. A boyita motoo santo, a buloo, a buloo be naa kati la. Wo buloo be naa kati la. A buloo be naa kati la. Ntelu bee bo, billaahi wala, bo boyita motoo santo, dooma a buloo be naa kati la. Because Dankuto, Kante siiraŋ soto. Dankuto UDP député kaɲee. Atelu siita député buŋ kono. Ali be musoo bata, ali be musoo toora kaŋ député buŋ kono. Ali be musoo maakoyi. Moto kuwo keta koleyaa, ali ka tambi, ali ye yeroo selendi, ali ye black smart, ali ye a selendi. Député jumaa, ali député faŋ, i be musoo lii wo la ɲiŋ siloo kaŋ. Atelu moolu la, atelu ke, ali be motoo bondi kaŋ. Niŋ moolu maŋ ke député, ate wo motoo bondi Gambia kono. Ate te wo motoo saŋ noo la, moolu le wo motoo cika ye a dii ali la. Because Gambianoolu le taroo, ye wo motoo cika ye a dii ali la. Wo la Gambianoolu be bataa meŋ kono, ali ɲanta Gambianoolu ɲaa fita bataa ɲiŋ kono. Ali ɲanta Gambianoolu ɲaa fita bataa ɲiŋ kono. Bari Gambianoolu, ali ka jele Gambianoolu ma le. Niŋ campagne siita, ali Gambianoolu taa le, ali be tentu la.